Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut maache mer eng Übung, déi d'Milena fir eis preparéiert huet, Stad oder Land, Mier oder Bierger. La ville ou la campagne, la mer ou les montagnes. Da maachen ech hei uewe riets méi grouss. Sou. Setzt d'Aussoen an déi passend Kategorien. Merci Milena. Mat Video op Youtube. Do kënnt der dann och nach eng Kéier alles nokucken. Et ass hektesch an der Stad. Et gi vill Déieren um Land. Et gëtt vill frësch Loft. Jo, gëtt et zwar och um Mier, mee loosse mer emol hei soen. Et ass roueg, jo. Definitiv um Land an an de Bierger. Et läit an der Natur. Jo, um Land an de Bierger. Et ass vill Kaméidi. Jo, dat ass an der Stad de Fall. Et gëtt net vill Ofwiesslung. Y a pas beaucoup de divertissement um Land an de Bierger. Et kann ee vill erliewen. Dat ass an der Stad de Fall. Donc on peut faire beaucoup de choses. Et si vill Leit do an der Stad. Et ass lieweg, animé an der Stad. Voilà, lo hu mer se all. Also nach eng Kéier, An der Stad um Mier, et ass vill Kaméidi, beaucoup de bruit, et si vill Leit do, il y a beaucoup de gens, et kann ee vill erliewen, hein, on peut faire beaucoup de choses, erliewen, faire des aventures, et ass hektesch. Et ass lieweg, animé. Dann um Land an de Bierger, et gi vill Déieren, il y a beaucoup d'animaux, et gëtt vill frësch Loft, de l'air fraîche, et ass roueg, calme, et läit an der Natur, et gëtt net vill Ofwiesslung. Da kucke mer eis dat un. Abracadabra, simsalabim, hokuspokus, 1, 2, 3. Super, alles richteg. A mir kréien och eng kleng Blimmchen. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech dës Sendunge preparéieren heeschen Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.